صباح الخير ومساء الخير محل ما انتم اهلا وسهلا فيكم ببدوي تريدز. اليوم نقل اف او ام سي لاجتماع الاحتياطي الفيدرالي. بده يطلع جيروم يعلنوا اعلان زياده الفايده، وبدهم يطلع جيروم باول ويحكي. اعلان زياده الفايده رح يتم هلا، يعني حيلا ثانيه، وبعده رح يكون في مؤتمر صحفي على 2:30 بعد نص ساعه. الكل منتظرين حاليا قد ايه رح تطلع زياده الفوائد. البيتكوين طالع صاروخ صراحةً، 28,700. سيطرته على السوق بعدها قوية كتير، صعود 28,800. طلعت النتيجة، خلينا نشوف. صباح النور جميعًا، خلينا نشوف شو نتايج الفيدرال. سوري رح أركز بس شوي شوف إذا طلعت نتايج طلعت نتايج الفيدرالي. التقدير 5 إجا 5، يعني تم زيادة الفايدة بأمريكا 25 نقطة. تم زيادة الفايدة 25 نقطة حاليًا بأمريكا. لحظة شوي، اديني ثواني. alright، يلا هلأ صرنا معكم. رفع الفايدة تم. شفنا صعود البيتكوين تقريبا، وصلنا قربنا على 29,000 دولار، وبلشنا نرجع هبوط حاليا. هلا المؤتمر الصحفي على 2:30. 2:30 مؤتمر الصحفي بتوقيت أمريكا، يعني بعد نص ساعة من هلا. المؤتمر الصحفي أهم من اللي رح يصير، أهم من رفع الفايدة. رفع الفايدة تكون شبه مؤكد، الزيادة رح تكون 0.25، وهذا اللي إجا. الفيدرالي ما بيحب يغير باللي عم بيصير باللي متوقع من السوق، ما بيحب يصدم السوق. ولكن بدنا نشوف إذا سياسة التشدد رح تكفي ولا لا. خلينا نشوف. أهلا وسهلا بالجميع. السوق دايما بيسبق الإعلان، ولكن بيتم التلاعب بهالفترة أحمد. دايما بيتم التلاعب. وصلنا لل5%. ايه، وصلنا هلا ل5%، صح. 25 نقطة، 100%. أنا هون بس بدي أقدر أطلع على المعلومات قبل ما تجي هلا. وقت يبلش المؤتمر ما بقدر جاوب كتير على الأسئلة، لأنه بدي ترجم مباشر على المباشر. أنا بترجم، إذا حدا بيتابعني دايما على المباشر بكون على المباشر. على فكرة حبيت خليني بس بدي أعيد الجميع على فكرة. رمضان مبارك، كل عام أنتم بخير. حسب أي بلد أنتم فيه. بس حبيت لكم هالشغلة نحن ناطرين. سامعيني؟ حدا عم يحكي عن الصوت؟ أوكي، خلينا نجهز بس لنشوف. هذا الساعة 2:30، يعني بعد في وقت ليطلع. خلينا ندردش شوي نحن وياكم ايش صاير بهالأسواق. بتمنى عليكم تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل، بكون ممنونكم. alright. الصوت تمام، بيوتيفول. رمضان وفايدة فوايح. ما في شمعات تتقلب. هلا دايما على فترة رفع الفايدة الشمعات بتتقلب. ليك هذا المتوقع. انا ما بتخيل حركة كتير كبيرة، طالما بدنا نشوف لهجته بالمؤتمر الصحفي. اذا السياسة بده يحكيها بالمؤتمر الصحفي، بده يقول مثلا كلمات بدنا نضلنا نحارب التضخم، بدنا نضلنا نتشدد، في احتمال نزيد الفوائد، هالشيء رح يودينا هبوط قوي. ولكن اذا طلع وقال
لأ كلّه قرّبنا نخلص من التضخُّم وكل هالأمور، هالشي إيجابي، بدنا نخفّف كرمال الوضع اللي شايفينه، هيدا الشي سلبي، هيدا شي إيجابي، إذا بدنا نخفّف كرمال انهيارات المصارف، كل هالشي سلبي. لا أخي أنا بحياتي مش فاتح قناة أول وحدة وهيدي فتحتها بالغلط صراحةً، هيدي فتحتها لمساعدة أصحابي وكبرت أخي، لا أنا ولا مرّة كان عندي قناة أبدًا. أنا أخي ما باعمل نصائح استثمارية إذا أشتري قبل والّا بعد الفيدرالي، يعني كلمة وحدة من الفيدرالي بيغيّر كل شي، ما بدي إياك تخاطر. بوم، بوم، بوم. XRP كان حدا عم يحكي عنها، شكله طالع إشاعات إنه معقول يربحوا المحكمة مع يربحوا المحكمة مع الSEC، إذا ربحوا رح يكون كتير إيجابي للXRP وتصعد الXRP. أنا أصلًا بدي إياهم يربحوا، يعني أنا من المحبذين إنّن يربحوا أكتر شي لإنه هالشي بيعمل سابقة لجميع العملات. إذا بده يحارب الSEC حيلّا عملة تانية بيصير فيهم يعملوا لها سابقة بأمريكا بالمحكمة. سبب عدم صعود العملات البديلة الaltcoins مع البيتكوين، البيتكوين الdominance هلأ وقت البيتكوين. عادةً دورة الكريبتو بيتكوين، إيثيريوم، major alt، small alts، هيك الدورة تاريخيًا بتصير، ولكن حاليًا ليكو الإيجابية ليكو هالشمعة، انتبهوا في شمعات تلاعب بتكون كمان. ولكن عم نحكي عن الaltcoins حاليًا في أزمة ثقة بالنظام المصرفي، في أزمة ثقة بكل شي، العالم خيفانة، وقت العالم بتخاف بتروح على أكتر شي أمان، بالعملات الرقمية أكتر شي أمان هو البيتكوين، بالعالم الطبيعي أكتر شي أمان بنلاحظ الدهب. العالم عم بتروح على الأمور الأكتر أمان، كانت تحط أموالها بالمصارف، ما عم لك جميع كتير عالم بتحط أموالها بالمصارف، أكيد ما رح تنقلهم كلّهم بيتكوين، ولكن في قسم صغير كتير من هالعالم عم ينقل، هالشي عم بيكون أمان، العالم عم تنقل حتى من العملات البديلة على البيتكوين. لذلك عم يصعد البيتكوين أكتر من غيره، البيتكوين dominance طالع تقريبًا ل48%. أهلا وسهلا، باشكرك أخي. إيه والله فتحتها بالغلط صراحةً، أنا كنت عم لأقول لك صراحةً كيف فتحت القناة، كان أصحابي كان عايشين بلبنان والوضع اللبناني البنوك وضياع المصاري، العالم كلّها خسرت أموالها بالبنوك، كنت عم أعلّمهم كيف يعملوا أموال خلال الstaking والتمويل اللامركزي وهالأمور. وبس دايمًا نعمل Zoom، ووقت أنا عايش بأستراليا هن عايشين بلبنان فرق الوقت 9 ساعات تقريبًا. كان كتير صعب، مش دايمًا نقدر نعمل Zoom، كل واحد يقول لي غيّر الوقت، غيّر الوقت، قُلت باعمل لكم إياه على يوتيوب، وبهيك بلشت القناة صراحةً. وكبرت فجأة بالمجتمع، وهلأ صرت أنا يعني المجتمع معنا، هيك تم فتح القناة، ما كان في شي تاني. آآ ج Gulf Crypto Bank صار أكتر من شخص سألني عنّا، ما باعرف كتير، مشروع عربي بس ما باعرف عنّا كافي لحتى أقول لكم، لازم أدرسها، إذا مشروع عربي وجيد لازم بركي بادرسه بهالقرب. صعدت أكتر من 20%، وصلت ل25% الXRP لأنه طلع، قريت مقال الXRP صعودها كسبب شكله رح يطلع، هو حكيت عنها بالفيديو. XRP هيدون كوين تيليجراف، صعودها لأنه شكله في أخبار عشان optimistics، العالم متفائلة من موضوع المحكمة، موضوع المحكمة شكلهم رح يربحوا. خلّيني بس شوف هذا خلّينا نكون على المباشر. لأ ما بدّي هالصوت. أوكي، كل عام وأنتم بخير. استحواذ البيتكوين، العالم عم تروح على الأمانة اللي هو البيتكوين.
إيه أكيد رح تروح على الXRP رح تغيّم إذا ربحت المحكمة، بس ليك في عم بقشع أرقام على التويتر صراحةً وما باحب دايمًا أعلّق، أنا في أرقام عالم عم تطلع وتقول الXRP رح توصل 200 و300 و600$ وهالأمور، هيدول أرقام مش واقعية، يعني ما بدي حدا يفكر إنه إذا ربحت المحكمة رح تطلع رح تصير $600 أو شي، لأ هيدا أرقام يعني كيف وقتها حدا بيقول لك بعد 30 يوم $1,000,000 بيتكوين، هيدا أرقام خيالية ما بتصير. إلا إذا انهار الدولار الأمريكي، هيدا شيء تاني بيصير، موضوع تاني، بس عم نحكي إذا الوضع ثابت مثل هلأ وربحت ربحت المحكمة ما بتطلع هالقد، بتطلع إيه بيعلى سعرها، بيقطع الدولار $2 يمكن معقول، ولكن توصل لل200 و300 و600 بس بشوف محللين هيك عم بيقولوا، هيدا كله كلام فارغ صراحةً. لحتى $10 بشار بستصعب توصل $10 بستصعب كتير. فيها 20 مليار العملة سوري 50 مليار موجود بالسوق وفي 50 مليار بعد ما دخل على السوق، يعني إذا وصلت $10 القيمة السوقية تبعها رح تقطع قيمته السوقية تبع كل العملات including بيتكوين. منه منطقي يوصل لهون، بالبول ماركت معقول يمكن، أو إذا بيعملوا شيء تاني يمكن، بس حاليا مثل ما هو السوق، وأنا برأيي ولا يمكن توصل $10، رأي شخصي. إذا وقّفوا كل البنوك يتعاملوا بالكريبتو الdeposit والwithdrawals كلّه P2P صح مضبوط، هلأ بدّن يوقفوا، هن عم بيوقفوا بالولايات المتحدة غير بلدان رح يضلّن ماشيين، وفيهم يعملوا onboarding من غير بلدان، وفيهم يعملوا onboarding خلال الcredit card payments، يعني مثلًا بتلاحظ Uniswap بتلاحظ Binance فيك تشتري خلال أمور خلال الcredit card. هلأ بتبطّل convenient لكتير شركات والأموال الكبيرة لتدخّل أموال على السوق، بس هيدي الأمور بتأثّر، بتبطئ التطوّر، هيدا اللي بيعمله. Algorand أنا باحمل عملة Algorand عم يشتغلوا بطريقة جيدة، عندهم شراكات مهمة وعم بيطوّروا، لأ Algorand كتير جيدة. سألتك عن عملة Sun، صراحةً ما باعرف عنّا كافي لجاوبك، ماني متابعها أبدًا. ما فينا هلأ لإنه عندنا شو اسمه، عندنا المباشر ما رح نقدر، بدي ضلني مع جيروم باول شو بده يحكي. مساء الخير. كان وقت أقول لك صديقي العزيز جاري الوسخ. هيدا لقب طلع من عندي شكله، صار العالم تستعمله. لك سوق الكريبتو فيه إيجابية كتير، ولكن قربنا على مرحلة أنا برأيي خطرة شوي، يعني إذا بتطلعوا على الفير اند جريد اندكس، يعني قربنا على مناطق هون الطمع الشديد، العالم بنشوف تصريف بهالمراحل، عم نشوف institutional sell هون، وقتها يتعب الريتيل والinstitution sell يبيعوا بهالمراحل، هالشي يمكن يؤدي لتصحيح، ما عم لكم رح نشوف هبوط قوي، ولكن لازم يصير تصحيح آه تصحيح طفيف، ولكن لازم يصير تصحيح صغير، يعني ما في شيء بيطلع بطريقة صاروخية، يعني لازم تعمل لأنه تصحيح مثلًا لهون، نرجع نكفّي، نجرّب نكسر، ما بنقدر هون بنكسر، بنرجع بنعمل تصحيح، هي هيد هيك هيك التاريخ، لأنه طلعنا لاحظوا الطلعة تبعنا كتير آآ عمودية، يعني مَنّا صحية كتير، ولكن بالمجمل في إيجابية كتير كبيرة بالأسواق، يعني بالرغم من كل اللي عم بيصير، كل الأوضاع العالمية، بعد الإيجابية البيتكوين بشكل خاص كتير قوية. اشتري الإشاعة وبيع الخبر دايمًا buy the rumor sell the news، دايمًا باقولها أنا للناس. أهلا وسهلا محسن، كيفك أخي؟ السلام عليكم، مع إنه سلبي للبيتكوين بس كيف هلأ صاعد؟ لأ منّه كتير سلبي هلأ 25 نقطة هذا المتوقّع، وقت يكون متوقّع زيادة الفايدة
بيمشي عرضي ما بيتأثّر، اللي بيأثّر هو الكلمة تبع جيروم باول، يعني بيقولوا لها priced in يعني سعّروها بالسعر ال25 نقطة لإنه 80% من العالم كانت متوقعتها تم تسعيرها، لذلك إذا قال الفيدرالية التضخم لا زال مرتفع ورح نكفّي بزيادة الفوايد، هيدا الشيء أكيد رح يكون سلبي الأسواق رح تتقابل معه بسلبية. أخي لأنه صعدت كتير الMatic قبلًا، الMatic إحدى العملات صراحةً إذا باقول لكم أنا الMatic شاريها من الbull market من أول 2021 تقريبًا، وأنا الMatic بعدني لهلأ ماني خسران فيها، بعدني ربحان، يعني كل العملات هبطت هبوط عنيف، الMatic بعدها أنا بعدني ربحان عامل لها staking وعم باعمل staking وكل هالأمور، بعدني ربحان وكتر خير الله بالMatic يعني. الفكرة إنه صعدت صعود كتير قوي الماتك بدها ترتاح شوي، ولكن ما عم توقف صراحة، العمل فيها ما عم يوقف وهالشيء إيجابي بالنسبة إلي. والماتك الشغلة التانية في عالم كتير عم تنسحب شوية سيولة منها عم تروح على اللاير 2 الجداد اللي عم يطلعوا مثل اربتروم، مثل هلا عملت انا تويت طويل ما بعرف اذا شفتوه عن عدة خليني بس افرجيكم اياه، عن عدة اير دروبس معقول يجوا. في كتير لاير 2 عليهم حماس، اربتروم وحده منهم، هلا اوبتيميزم طلعت اوريدي، زي كي سينك هون هيدا يعني كتير لاير 2 بيشتغلوا مثل الماتيك تقريبا، مثل هون زي كي سينك عليه حماس كتير، يعني فيك عدة شبكات عم يشتغلوا على نفس الموضوع. هيدا ما بعرف إذا شفتوا، إذا ما شفتوه قلت بخبركم عنه الاربيترم اير دروب. هدول فيكم تعملوا عملات تقريبا ببلاش اذا بتستخدموا تطبيقات هدول الشبكات، بيطلع لكم اير دروب كيف اجى للاربيترم. رح جرب اعمل فيديو عن كل وحده لحالها لانه بياخذ وقت شوي لاقدر اعلمكم كيف تنعمل. ولكن هيدي هي، خلّيني بس شوف إذا بلّشنا، بعد ما بلّشنا. آآ فيك تعمل مضاربة على السريع، ولكن عادةً بفترة الFOMC بيحرقوا الميلتين، يعني بنشوف صعود وهبوط بس ليحرقوا الleverage trading، يعني انتبه بشكل كتير كبير. لأ، رفع الفايدة تم أنا متل ما شُفت 25 نقطة أخي سعود. يمكن سحبت على الأصدقاء، لأ بلّشت مع الأصدقاء بس كبرت هي القناة صار العالم تتابعني وصرت ساعد الكل أكيد. الصوت منيح. جالا مرقِك بمشروع جالا مشروع كتير جيد عم يشتغلوا فيه بشكل كتير حلو، عملوا شراكات مع عالم كتير قوية وبدّن يفوتوا عالم الموسيقى وعالم الأفلام كمان. يعني جالا هي استوديو ألعاب، ما بعرف إذا بتعرفوا المؤسسين تبعها أحد مؤسسين أفضل ألعاب الموبايل بالتاريخ يعني. كتير شاطرين. هلأ كان عندي مشكلة أنا عامل فيديو خاص عن الGala، عامل تحليل للعملة كامل، كان عندي مشكلة مثلًا بالsupply تبعها بلشوا عمليات الحرق، عندي مشكلة كان بكم شغلة، يعني عملوا شراكات، عملوا أمور لأ هلأ عاملة top صراحةً. الرفع ربع نقطة صح، 0.25. algorand عملة جيدة. لأ ما بعتقد رح توصل للمليون، أنا حكيت هالأمر وقُلت لكم ما يعني حتى بعت له message زي اللي بده يشارك، قُلت له أنا باشارك معك يعني بدك بيدفع مليون على إذا بدها توصل لمليون من هلّأ ل3 شهور. آآ حبيبي GPT صراحةً أنا باخاف من كل عملة حاليًا عم بتجرب تقلد ChatGPT، باخاف تكون نصب، عم باحكيك صراحةً. ما بعرف إذا GPT هي إلها علاقة بهاديك، لأن في كتير عالم عم يستخدموا الاسم، مثل ما وقتها طلع مثلًا أسامي كتير على مثلًا قُل شيبا إينو، أنا ماني محبذين الmeme coin وبتعرفوا هالشي، أنتم كل العالم بتعرف إني ماني محبذيه بس طلع لك شيبا إينو، طلع مدري شو شيبا، مدري يعني صاروا يجيبوا أسامي قريبة عليها
بس لحتى يجيبوا أموال ويعملوا ويهربوا فيها، يعني تنصيب في كتير منّن. حتى في مثلًا الAI وقت طلعت فقاعات الAI، كل شي يحطّوا لك بالاسم AI هو ما خصّه بالAI والذكاء الاصطناعي. So ممكن، بس التحويل الأساسي اللي بدنا نشوفه وقت يصير تحويل بسياسة الفيدرالية مش يوقّف بس زيادة الفوايد، بدنا نشوف ينقّص زيادة الفوايد، ساعتها بنشوف الصعود الناري، لإنه بلّشت في طباعة مال عم بتصير بقوة صراحةً. محمد طليس بكرة بالمستقبل وقت تتجوز الأهل بدّن مهر 10 بيتكوين مأخر و2 إيثيريوم مقدّم. هيدي حلوة. ضحّكتني. إيه أكيد، أكيد إذا كل البنوك، ولكن أخي ما في كل البنوك يوقفوا، يعني في بأمريكا يوقفوا، إيه معقول بأمريكا يوقفوا. رح تأثّر على السيولة، أكيد رح تأثّر بالسيولة اللي عم تدخل لنصعد نوصل لأسعار كتير كبيرة، وأنا قايل هالأمر بفيديوهات، عدة فيديوهات. ولكن في غير بلدان كتير منا كلّا متطابقة مع الولايات المتحدة، في كتير بلدان ما رح توقّف. عم نشوف تبني مثلًا بالدول العربية، عم نشوف تبني بهونج كونج، عم نشوف بالإمارات، ببحرين، بعدة دول عالمية، سنغافورة، كلّن هول لأ عم هدفهم يكونوا hub. حتى ببريطانيا بدّن يكونوا hub للكريبتو، يعني عم يشتغلوا، أوروبا عم تشتغل كتير لتكون hub للكريبتو. كتير عالم ما بعتقد رح يتوقّف كل البنوك، رح تتوقّف السيولة من أمريكا يمكن على الفترة، وهي أكبر سوق مالي ورح تأثّر، حاكي عن هالموضوع. ولكن لوقت محدد بعدين بيلاقوا حل، ما فيهم يوقفوا كل الأمريكان، بيصير الأمريكان يشتروا VPN ويغيروا الموقع تبعهم ويرجعوا يفوتوا أموال، يعني في كتير طرق بينعملوا. ألجو حكيت عنها، صرت حاكي عنها دايمًا. الXRP موعد المحكمة هن فيها إلهم سنين، إلهم سنين، إمتى بتطلع النتيجة والله بدنا ننتظر القاضي، ما فيني أقول لك أنا، هيدي القاضي قال حكينا عنها. الديكسي 102 صراحةً، خلّيني أطلّع على الديكسي، وين الدولار إندكس. الديكسي هو قوة الدولار، لايك كل ما يهبط الدولار، قوة الدولار كل ما يكون أفضل للكريبتو. بدنا إياه يكسر هيدا الخط، يكسر ونضلنا نزول، كسرناه هون بس ما قدرنا نضاين دغري، صعود دغري، بدنا إياه نكسر ونضل تحت هون. إذا كسرنا هالمرحلة هون، هيدا إيجابي كتير للكريبتو والبيتكوين، بس إذا كسرنا هيدا صعودًا سلبي كتير للكريبتو. البيتكوين الdominance، وين صرنا بالdominance؟ سيطرة البيتكوين. سيطرة البيتكوين على السوق كيف هي بصعود قوي كتير، يعني الهيمنة على باقي العملات الرقمية. وقتها أيام بقول وقت عم العملات البديلة عم تنزف مقابل الكريبتو البيتكوين، يعني البيتكوين صعوده أكتر، ما قصدي إنه هن عم يخسروا أموال، لا يمكن الدولار عم بيزيد بس ساتوشي عم بيقل، هذا المعنى. أخي بستصعب الإكس ار بي إذا ربحت المحكمة تصير $50، كتير بستصعب، يعني عم كون صريح معك، إن شاء الله أكون غلطان والعالم تعمل أموال نار. أنا ماني عم ما عم شارع أنا، ولكن بستصعب. الواحد بده يطلّع على الmarket cap تبعها، يعني تفوت على CoinGecko مثلًا أو CoinMarketCap، بس لأفرجيك شغلة ليه عم أقول هيك، أنا ما عم باحكي من راسي يعني. عندك عدد العملة حاليًا الtotal supply تبع العملة هو 100 مليار، 100 مليار على قول $50، يعني عم تحكي 500. إذا قد إيه قلنا $50، يعني عم تحكي 5 تريليون الmarket cap بيصير، يعني 5 مرات حجم السوق كله الحالي.
منّه منطق، هيدا اللي عم قوله أنا. هلأ حجم اللي موجود بالسوق حاليًا 50 مليار، بس الحجم المُطلق 100 مليار. يعني حتى لو كان النُص 2 قد مرتين ونُص من السوق كلّه ضمنن البيتكوين، هل هالشي بتلاقيه منطقي؟ أنا شخصيًا باستبعد، بس إن شاء الله أكون غلطان ويوصل لل$100. أنا باكون مبسوط صراحةً، ما عندي مشكلة. وكل ما يطلع السوق كل ما أفضل. خلّيني please send the official link. الofficial link تبع شو أنطونيو؟ ما عرفت. طلع الفائدة طلعت 0.25%. دانت كانت عاملها من زمان. دانت إلها علاقة بالاتصالات صراحةً. عم يعملوا support شركات الاتصالات وهالأمور إذا ماني غلطان. عملة جيدة، المبدأ تبعها جيد، كنت مستثمر فيها من زمان كتير صراحةً. طلعت منها بالbull market. آآ عملة جيدة، بدّن يضلّن يشتغلوا، هاي كلّها متل الكل. إن شاء الله يكون ما تابعت لها تطوّرها بالbear market، ولكن بالbull market كانوا عم يشتغلوا. جاري الوسخ، هذا. شباب بتمنى عليكم تعملوا لايك وسبسكرايب للchannel حتى العالم تعرف إنه نحن على المباشر. أنا باطلع هون وبترجم لكم مباشر كل اللي عم بيصير. رح بلش هون لحتى ما بدي أقفّي ولا دقيقة من كلام. يعني هلأ أي دقيقة بنفوت، مشان هيك ما بدي أتأخّر. أنا معك، هول كلّهم ممتازين هيمو. إذا بدك تحكي اقتصاديًا شو تأثير الفائدة على البنوك؟ alright. الفائدة زادت، قيمة سندات الخزينة رح تقل. يعني ما هن العالم آخدين أموالك، أموال الناس، بيتركوا 10% من الكاش. أنا مفسّر هالشي بshort. إذا بدكم تفهموا شو مشاكل البنوك، شو هي مشاكل البنوك الحالية، فوتوا على الshort. أنا لكم كيف بيتصرّفوا البنوك بالدول الغربية. آآ أقل من 60 ثانية عامل فيديو short مفسّر فيه مشكلة البنوك شو هي. خلّيني بس فرجيكم إياه. آآ فوتوا على الshorts اللي عندي إياهن. هيدا أموالك بالبنك وانهيار. شو بتعمل البنوك؟ البنوك بتاخد أموالك، قُل أنت عندك $100 حطيتها بالبنك. البنك بيترك $10 منها وبياخد ال90 بده يستثمرها شي محل ليعمل أموال، وبيعطيك اسم منها. استثمرها بسندات الخزينة. هاي المشكلة بأمريكا. استثمرها بسندات الخزينة ليطلع له، وثبّتها على 10 سنين ليطلع له 0.9%. عليت الفوايد، قيمة سندات الخزينة هبطت. هلأ كل واحد بده يسحب أمواله من البنك. كل $1,000,000 بده يسحبه شخص، البنك عم يخسر $200,000. هيدي المشكلة. هلأ زيادة الفوايد عم بتقلل قيمة سندات الخزينة. هلأ الحكومة عم تتدخّل وعم بتقول إنه السندات إنه البنك والدولة، رح هن البنك والدولة رح يعوضوا عن العالم ويعطوهم أموال. هلأ هالشي بس إنه كلّه تطبيع أموال كإنه عم نصير. يعني ما إلها قيمة السندات، ما إلها قيمة دولار، لإنه عم يعطوا متل ما بدّن. تم ضخ سيولة بالأسواق مخيف بهالفترة، ولكن عم بيجربوا يخبّوها قد ما فيهن، ولكن هيدا كلّه بيعمل تضخُّم. يعني ممكن نشوف اكتمال مسلسل الانهيارات بالمصارف، بس الدولة اللي عم تتدخّل. هلأ بيصيروا يطلعوا يحكوا. كتير عالم بيقولوا لي الFTX واللونا العالم تنصيب بالكريبتو. إيه، بس ما تفكروا يعني المصارف أحسن. طلعوا بمصارف لبنان، كل مصارف لبنان طلعوا بمصارف غير دول. في دول بأفريقيا، دول بساوث أمريكا، طلعوا بأمريكا، طلعوا بأوروبا. يعني لو ما الدولة اتدخّلت، مع إنه الدولة اتدخّلت، في انهيار 4 بنوك صار.
مع إنه بالرغم من تدخل الدولة في انهيار 4 بنوك، يعني عم تتخيلوا قد إيه يعني. لأ بعد ما تكلم الفيدرالي. أهلا وسهلا فيك، صحن أبيض. رندر عملة جيدة. هلأ عملوا شراكة حاليا بدهم يجربوا ينتقلوا على السولانا. هيدا الخبر الوحيد اللي ما حبيته صراحة فيها، بس كمشروع، مشروع رندر هو مشروع بروسيسنج باور. بروسيسنج باور يعني آه، قوة حاسوبية للمشاريع بيقدروا يستخدموها. مثلا وقت بالميتافيرس وكل هالأمور بدك قوة حاسوبية، بدك عملات لها علاقة سيفنجز، يعني مثل بروتوكول، مثل فايل كوين، مثل ار ويف، يعني بيعملوا لك بيقدروا يحفظوا المعلومات لك. هدول كتير مهمين، يعني الريندرينج والستورج كثير مهمين. لذلك انا بعتقد ار ويف وفايل كوين لهم مستقبل قوي، وبعتقد ريندر له مستقبل قوي. في غير ريندر مثل اكاش نفس المبدا تبعها، ولكن الماركت كاب تبعها صغير. هيك عملات جيدة جدا، ولكن خفت من الشراكة اللي عملتها مع سولانا. سولانا بنعرفها بتوقف من وقت للتاني، في عندها مشاكل. إذا صار إذا وقفت شي مرة رح يأثر على الرندر بشكل كتير كبير. لذلك هالشي ما حبذته أنا شخصيا. أو هو عفوا. History has shown that isolated banking problems, if left unaddressed, can undermine confidence in healthy banks and threaten the ability of the banking system as a whole to play its vital role in supporting the savings and credit needs of households and businesses. That is why, in response to these events, the Federal Reserve, working with the Treasury Department and the FDIC, took decisive actions to protect the U.S. economy and to strengthen public confidence in our banking احتياط system. الفيدرالي تدخل ليخلص These المصارف. actions demonstrate that all depositors' savings and the banking system are safe. With the هالشي support أكد of the Treasury, الودائع the Federal Reserve المودعين Board created the Bank Term Funding Program to ensure بأمان. that banks that hold safe and liquid assets can, if needed, borrow reserves against those assets إذا at par. عطاهم This program, قدرة along with سيولة our للبنوك long-standing ليقدروا discount يسحبوا window, سيولتهم ويعطوا is للعالم إذا effectively العالم meeting بدها the أموالها. unusual funding needs that some banks have faced and makes clear that ample liquidity in the system is available. في كتير من السيولة Our فينا banking نقدم لهم system is إياهم. sound and resilient with strong capital and liquidity. النظام المصرفي كتير We will قوي وما continue عنده to closely مشكلة. monitor conditions in the banking عندنا system سيولة and are ندعمه prepared قد to ما use بدنا. all of our tools رح as نراقبه needed to keep it safe and sound. ورح نستعمل In كل شيء addition, we are لحتى committed to نحميه. learning the lessons from this episode and to work to prevent events like this from happening again. Turning to the broader economy and monetary policy, inflation remains too high and the labor market continues to be very tight. My colleagues and I understand the hardship that high inflation is causing, and we remain strongly committed to bringing inflation back down to our 2% هيدي أكيد goal. عطيتنا شمعة Price stability is the responsibility of the Federal بدنا Reserve. نوطي التضخم Without بعد. price stability, the هيدي economy أكيد does شمعة not work هبوطية. for anyone. خلينا نطلع على In particular, without price stability, we will not achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. عفوا رح أطلع على التشارتس. The U.S. economy slowed significantly last year, with real GDP rising at a below-trend pace of كيف هالكلمة اللي قالها 0.9%. عطيتنا شمعة حمراء. Consumer هلا أنا عم spending appears بطلع to على have picked الدقيقة up this والدقيقة quarter, لأنه although some of that strength may reflect the effects of swings in the weather across the turn of the year. In contrast, activity in the housing sector remains weak, largely reflecting higher mortgage سوق rates. العقارات والبيوت Higher interest ضعيف rates and slower output growth also appear to be weighing on business fixed بسبب investment. التضخم Committee وزيادة participants الفوائد. generally expect subdued growth to continue. As shown in our summary of economic projections, the median projection for real GDP growth stands at just 0.4% this year and 1.2% next year, الجي دي well بي below the median estimate of the longer run normal growth rate. الجي دي بي شكله بقى And nearly عم all يهبط شوي. participants see the risks to GDP growth as weighted to the downside. اوكي Yet the labor market remains extremely tight. ولكن اليد العاملة Job والبطالة gains كتير have قوي. picked up in recent months, with employment rising by an average of 351,000 jobs per month over the last 3 months. عم بتزيد The unemployment rate remained low in February at البطالة بعدها كتير 3.6%. واطي بشهر شباط كانت. The labor force participation rate has edged up in recent months
and wage growth has shown some signs of easing. صعود However, with قيمة job vacancies المعاشات still very شفنا high, انخفاض له. labor demand substantially exceeds the supply of available workers. اوكي. FOMC participants expect supply and demand conditions in the labor market to come into better balance over time, easing upward pressures on wages and prices. The median unemployment rate projection in the SEP rises to معدل البطالة 4.5% at the end of this year and 4.6% at the end of next year. هدف 4.6% بنهاية Inflation السنة الجاية. remains well above our longer run goal of 2%. الأرقام Over the التضخم 12 أعلى months بكثير من ending in هدفنا. January, total PCE prices rose 5.4%, excluding the volatile food and energy categories. Core PCE, excluding those, core PCE prices rose 4.7%. زاد التضخم 4. In February, the 12-month change in the CPI came in at 6%, and the change in the core CPI was 5.5%. يعني التضخم بعده Inflation has أولوية عنده moderated بده somewhat يحاربه. since the هذا middle of اللي last هي اللي عم year. بيقولوا The لهلا. strength of these recent readings كيف ضل indicates الشمعات عم that تبين. inflation pressures continue to run high. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 3.3% for this year, 2.5% next year, and 2.1% in 2025. The process of getting inflation back down to 2% has a long way to go and is likely to be bumpy. Despite elevated inflation, longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. هدفنا نقدم My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those essentials like food, housing, and transportation. Risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly committed to returning inflation to our 2% objective. At today's meeting, the committee raised the target range for the federal funds rate by a quarter percentage point, bringing the target range to 4.75% to 5%. And we are continuing the process of significantly reducing our securities holdings. Since our previous FOMC meeting, economic indicators have generally come in stronger than expected, demonstrating greater momentum in economic activity and inflation. شكله التعليق من عندهم من أكثر من ويب سايت مش هذا بس. And therefore too soon to tell how monetary policy should respond. As a result, we no longer state that we anticipate that ongoing rate increases will be appropriate to quell inflation. Instead, we now anticipate that some additional policy firming may be appropriate. We will closely monitor incoming data and carefully assess the actual and expected effects of tighter credit conditions on economic activity, the labor market, and inflation. Okay. And our policy decisions will reflect that assessment. In our SEP, each FOMC participant wrote down an appropriate path for the federal funds rate based on what that participant judges to be the most likely scenario going forward. If the economy evolves as projected, the median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 5.1% at the end of this year, 4.3% at the end of 2024, and 3.1% at the end of 2025. Okay. These are little changes from our December projections, reflecting offsetting factors. These projections are not a committee decision or plan. If the economy does not evolve as projected, هذا الويب سايت معلق لحاله دغري على ويب سايت ثاني صراحة. To foster our maximum employment and price stability goals. We will continue to make our decisions meeting by meeting based on the totality of the incoming data and their implications for the outlook for economic activity and inflation. الويب سايتس عم بيعلقوا من عندهم. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keep longer-term inflation هدفنا نخفض التضخم ل 2%. Reducing inflation is likely to require a period of below-trend growth and some softening in labor market conditions. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run.
بدنا نوصل To أسعار conclude, ثابتة على المدى we البعيد. understand that our actions affect communities, families, and businesses نحن across the country. نحن نفهم إنه Everything هالأمور we رح do is in تأثر service على of our public الشركات mission. والعالم We بالدولة. at the Fed will do everything we can رح to نعمل كل achieve our شيء maximum بنقدر عليه employment and price stability goals. لحتى Thank نوصل you. I للأسعار look forward to الثابتة. your questions. هلا بده يجاوب على الأسئلة. like وين وصلنا لاحظت وين Colby وصلنا. Smith with the Financial Times. How confident is the committee that the recent stress that we've seen and you've alluded to is contained at this point, and that deposit flight among mid-sized lenders in particular has ceased? Thanks. So I guess our view is that the banking system is sound and it's resilient. It's got strong capital and liquidity. We took powerful actions with Treasury and the FDIC, which demonstrate that all depositors' savings are safe and that the banking system is safe. Deposit flows in the banking system have stabilized over the last week. And the last thing I'll say is that we're undertaking a thorough internal review that will identify where we can strengthen supervision and regulation. Just a quick follow-up. I mean, given all of the stress and the uncertainty هو that عم you've also يدعموا alluded to in the البنوك statement, how وكل seriously هالأمور was a pause ما رح بقى considered for يتأثروا. this وصلنا meeting? لثبات بالبنوك. So we did consider that in the days running up to the meeting, and you see the decision that we made, which I'll say a couple things about. First, it was supported by a very strong consensus, and I'll be happy to explain why. And really, it is that the intermeeting data on inflation and the labor market came in stronger than expected, and really before the recent events, we were clearly on track to continue with ongoing rate hikes. In كنا fact, رح as of a نكمل couple of بزيادة weeks ago, الفوائد it looked like بس we'd need to الأحداث raise rates المؤخرة over the course of the year more than we'd expected at the time of the SCP in December, the time of the December meeting. We are committed to restoring price stability, and all of the evidence says that the public has confidence that we will do so, that we'll bring inflation down to 2% رح over نقدر time. نوطي It is مع الوقت important that we ل2%. sustain that confidence with our actions as well as our words. بس ما فينا بس نحكي So we لازم. also assess, as I mentioned, that the events of the last 2 weeks are likely to result in some tightening of credit conditions for households and businesses, and thereby weigh on demand, on the labor market, and on inflation. الأوضاع رح Such تأثر a على tightening of البيوت financial وعلى conditions would اليد work in the العاملة same وهالأمور. direction as rate tightening. In principle, as a matter of fact, you can think of it as being the equivalent of a rate hike, or perhaps more than that. Of course, it's not possible to make that assessment today with any precision whatsoever. So our decision was to move ahead with a 25 basis point hike and to change our guidance, as I mentioned, from ongoing hikes to some additional hikes, maybe some policy firming may be appropriate. So going هلا forward, بدل ما يقول انه رح يكفي as I بزيادة mentioned, in assessing الفوائد the need for رح يقولوا further بدنا hikes, ندرس we الوضع focused as حسب always الوضع. يمكن on نوقف، the يمكن incoming نزيد data and the شوية evolving outlook, الفوائد، ولكن and in بدنا particular on our نتشدد assessment بالسيول of the ونسحبها actual من السوق. unexpected effects of credit tightening. بس عم يحكي الكلمة Mr. Chairman, وكلمة can عم you يقرا كل explain جواب. the difference between ongoing rate increases and firming? Does firming imply a rate increase per se, or could policy firm without you increasing rates? No, I think it's meant to refer to our policy rate. Really, I would focus on the words may and some, as opposed to ongoing. يعني So عم we بيقول أنا clearly were بركز على what we were كلمات doing there مثل was may taking and on some، board يعني the يمكن trying to نزيد reflect the ولا uncertainty بعض about الزيادات what will بدل happen. ما I mean, الongoing it's مثل ما possible كنا that يحكي this will قبل turn على out to have very الongoing. modest effects. These events will turn out to be very modest effects on the economy, in which case, and inflation will continue to be strong, in which case the path will might look different. It's also possible that this potential tightening will contribute significant tightening in credit conditions over time. And in التشدد رح principle, يأثر that بكمية means السيولة that بالأسواق. monetary policy may have less work to do. We simply don't know. ما بنعرف. So بس You're بدنا concerned نرجع. that the hike you did today could further exacerbate the problem in the banks? هالزيادة اللي عملتها اليوم معقول تأثر على with our البنوك؟ monetary policy, we're really focused on macroeconomic outcomes. In particular, we're focused on this potential credit tightening and what can that produce in the way of tighter credit conditions. I think when we think about the situation in the banks, we're focused on our financial stability tools, in particular our lending facilities, the discount window, and also the new facility. Nick Timmeros of the Wall Street Journal.
Chair Powell, in your testimony 2 weeks بتمنى ago, عليكم you had تعملوا indicated لايك you thought the وسبسكرايب. terminal في rate would be higher. تقريبا Obviously, شي that 1000 was before شخص the عم stress in the يحضروا. banking sector. ما في غير شي 300 لايك. اذا فيكم تعملوا لايك وسبسكرايب كون ممنونكم اخواتي. And I realize there's a lot of uncertainty, but can you explain at all to what extent your forecasts or those of your colleagues or those of the board staff incorporated today a material tightening of credit availability because of the stress in the banking sector, or are you waiting to see it in the data before you incorporate that potential tightening into your forecasts? So, we've just come from an FOMC meeting, and the people who write the minutes will be very carefully counting. But I'll tell you what I heard. What I heard was significant number of people saying that they anticipated there would be some tightening of credit conditions, and that would really have the same effects as our policies do, and that therefore they were including that in their assessment, and that if that turned out not to be the case, so some people did reflect that على زيادة الفوائد in their SEP forecasts. I think there may also just have been, remember, this is 12 days شكله عليه ضغط ما بقى في يزيد كثير فوائد لأنه الدولة الأمريكية وخاصة جاي الانتخابات بأمريكا بال 2024 ما بقى في يزيد كثير الفوائد. سياسة عشان بده يسحب سيولة من السوق، بس المشكلة إنه بده يسحب سيولة وعم يوزع الخزانة وكلهم عم يدخل ليدعموا المصارف. يعني واقع بين مشكلة stronger inflation and stronger labor market, so that pointed to higher rates, and then this latter part kind of the possibility of credit conditions tightening really offset that effectively. To follow up, have you considered at all whether your primary tool, the funds rate, is going to be enough to sustain the kind of tighter financial conditions that you believe will be necessary without doing significant damage to the banking sector? Have you, for example, considered changing reserve requirements, selling assets out of the system open market account as a way to better achieve tighter financial conditions that don't عم يسألوا جربتوا تفكروا بغير طرقات مثل تبيعوا أمور we know that we have other tools in effect, but no, we think our monetary policy tool works. نعرف إنه عندنا وسائل تانية، ولكن اللي عم نعمله نحن برأينا رح يمشي حاله ونوصل لهدفنا. Well telegraphed to the market, and many banks have managed to handle them. زيادة الفوائد كتير من البنوك قدروا يتحملوها، بس في بنوك Hi, Victoria Guido with Politico. I wanted to ask, you, along with the FDIC and the Treasury, the Fed Board decided to invoke the systemic risk exception to allow uninsured depositors to be protected at these two banks. And I was just wondering if you could speak to why that decision was made. Was it purely a confidence issue, or was there a concern that there would be some sort of economic contagion or financial contagion from the failure of these banks? The issue was really not about those specific banks, but about the risk of a contagion to other banks and to the دخلنا لأنه خفنا من تفشي العدوى لغير بنوك. Okay, and then can you also, just to follow up, can you speak to the role that you will be playing in the Fed's internal investigation on its supervision and regulation? So Vice Chair Barr is of course leading that review, and he's responsible for it in his capacity as Vice Chair for Supervision. I realized right away that there was going to be a need for a review. I mean, the question we were all asking ourselves over that first weekend was, how did this happen? And so what we did was early Monday morning, we sat down and said, let's do this. And he was obviously going to lead it in his capacity. So I don't, my role was to announce it, and I get briefed on it, but I'm not involved in the work of it. From Reuters. So I want to go back to your February press conference. You mentioned the word disinflation, I believe, 9 or 10 times, a process that you felt was بالاجتماع قبل حكيت عن disinflation، يعني تخفيض التضخم. Is disinflation still occurring in the US today? بعده تخفيض التضخم عم يحصل حاليا بأمريكا. 12 times, so maybe it's a feature, not a bug, but yeah, absolutely absolutely the same. The story is intact. So it's really three parts, right? Goods inflation's been coming down now for 6 months. It's proceeding more slowly than we would have liked, but it's certainly proceeding. Housing services is really a matter of time passing. We continue to see the new leases being signed at much lower levels of inflation. So that's 44%
the core PCE index where you've got a story that's ongoing. Where we didn't have in February and we still don't have now is a sign of progress in the non-housing services بدنا نشوف sector. تقدم And that is, بأشياء ما لها علاقة بالبيوت. that's just something that will have to come بالعقارات through يعني. softening demand and هالشيء perhaps بيجي some خلال softening in labor تخفيض market الطلب conditions. We don't see بالأسواق that yet. And that's of course 56% of the index. وهذا So هو the story is بيؤدي pretty ل much the 53% same. من I will say that the المؤشر. inflation data that we got, to your point, really pointed to stronger inflation. If I could follow up on that, I was curious why you don't see more coming from the credit crunch, because it seems to me that's something that you'd actually welcome to a degree and expect. الإيجابية And are اللي you not ساهمت seeing more coming بهالصعود from that هون because إنه قال you إنه ما don't رح know, يزيد or الفوائد because you بقى just don't want to have أو يمكن another يوقف round of زيادة wishful thinking? الفوائد. So it's really هالشيء just a كانت question of الإيجابية not اللي هون. knowing at this point. There's a great deal of literature on the connection between tighter credit conditions, economic activity, hiring, and inflation. Very large body of literature. The question is, how significant will this credit tightening be, and how sustained will it be? That's the issue, and we don't really see it yet. It's so people are making estimates. People are publishing estimates. بعد ما نشوف قد ايه But تأثير it's السياسة very kind of التشددية على rule of الأسواق. thumb العالم عم تعمل guesswork on this at this توقعات point. ولكن But we think it's potentially quite real, and that argues for being alert as we go forward, as we think about further rate hikes. For us, we'll be paying attention to the actual and expected effects from that. وهلا إذا بدنا نطلع على زيادة فوائد تاني بدنا نطلع شو تأثير على الأسواق لما نراقب صرنا Hi, Chair التأثير. Powell. Gina Smilik from the New York Times. Thank you for taking our questions. I wonder if you could talk a little bit. I know that you've got your internal review coming, but I wonder if you could talk a little bit about what you think happened with oversight at Silicon Valley Bank, and whether this suggests that something بدنا about نعرف شو regulation and رأيك supervision صار needs أنت to بالنسبة actually change لسيليكون going فالي forward. بانك. And I wonder, how can the American people have confidence that there aren't other weaknesses out there in the banking system, إذا given شفت that this ضعف one got معين missed, as you noted? كيف بدنا نوثق نحن So let me say كأمريكان what بالبنوك I البقوة think ما في happened, نفس and then الشيء. I'll come to the questions around supervision. So at a basic level, Silicon Valley Bank management failed badly. They grew the bank very quickly. They exposed the bank to significant liquidity risk and interest rate risk. Didn't hedge that risk. We now know that the الإدارة supervisors تبعها تصرفت بخطأ أخذت saw مخاطر these كثيرة risks ما and حددت intervened. الخسائر We know تبعهم that the بأمور public معينة. saw all this. We know that SVB experienced an unprecedentedly rapid and massive bank run. So this is a very large group of سحب سيولة connected كتير depositors, قوية من concentrated SVB. group of connected depositors, in a very, very fast run, faster than the historical record would أسرع suggest. من المتوقع. So as for us, so for our part, we're doing a review of supervision and regulation. نحن عم نعمل My مراجعة only interest للقوانين. is that we identify what went wrong here. How did this happen? Is بدنا the نلاقي question. شو اللي What صار went غلط wrong? ونحط Try to قوانين find لنمنعها that. We مرة will ثانية. find that. And then make an assessment of what are the right policies to put in place so that it doesn't happen again, and then implement those policies. أنا بقول لك بدل ما تكون 10% It would be inappropriate for me at this المسؤوليات stage المودعين to بالبنك offer my نحط views on what the 50%. answers might ما be. بحق لهم I يستثمروا simply أكثر. can't هو do that. لازم The vice يكون chair bar is 100%. leading ولكن this, إذا بدكم تعملوا and شيء I think he's testifying next week. So, but that will be up to him. So that's really where it is. The review is going to be thorough and transparent. المراجعة It رح is تكون clear, واضحة to your last question, it's clear that we do need to strengthen supervision and regulation. بدنا نقوي المراقبة I assume والقوانين. that there will be recommendations coming out of the report, and I plan on supporting them and supporting their implementation. And the final point, can we feel confident that these weaknesses don't exist elsewhere, given that they got missed at this bank? These are not weaknesses that are at all broadly through the banking system. This was a bank that was an outlier in terms of both its percentage of هذا بنك uninsured كان deposits and in terms of its خارج عن العادة كان من holdings ناحية of duration الودائع risk. تبعه. And again, supervisors did get in there, and they were, as you know, obviously, they were on this issue, but nonetheless, this still happened, and so that's really the nature of the interview. كانوا عم بيراقبوا هالموضوع ولكن بعده Is وصل. to discover that. لذلك بدنا نعمل مراجعة لنشوف كيف شو فينا نغير لنظبط. Michael McKee from Bloomberg Radio and Television. You've been very consistent in saying that the Fed would be raising interest rates and then holding them there for quite some time. Following today's decision, the markets have now priced in one more increase in May, and then every meeting the rest of this year, they're pricing in rate cuts.
are they getting this totally wrong from the Fed, or is there كثير something عالم عم different about the يتوقعوا way ببقية السنة إنه you're نشوف looking at it, انخفاض given that you're now thinking انخفاض that بزيادة الفوائد، يعني moves بدل ما might be تثبتها appropriate as خفض opposed to الفوائد. ongoing? هل كلهم So we خاطئين؟ published an SEP today, as you will have seen, and it shows that basically participants expect relatively slow growth, a gradual rebalancing of supply and demand in the labor market, with inflation moving down gradually. In that most likely case, if that happens, participants don't see rate cuts this year. They just don't. I would المشتركين just say, إذا as صار always, the مثل path ما of the إنهم economy is متوقعين ما uncertain, and بيشوفوا ولا policy is going to reflect what actually happens تخفيض rather than للفوائد break down اليوم. the هالشيء SEP. سلبي لنشوف That's الأسواق not our كيف baseline expectation. راقبت فيه. Well, if I could شو follow up and ask, دغري شمعة as you يعني ما في look تخفيض forward للفوائد هالسنة. into the rest of the year here, لحظة الشمعة. are you saying that what you see and the 5.1% basically consensus is based on it will be sufficiently restrictive, or is it leavened by the idea of you don't know what's going to happen? In other words, what should people think about in terms of how the Fed thinks about how far it is from the terminal? It's going to depend. Remember, we're looking for purposes of our monetary policy tool. We're looking at what's happening among the banks and asking, is there going to be some tightening in credit conditions? And then we're thinking about that as effectively doing the same thing that rate hikes do. So in a way, that السياسة substitutes for rate التشددية hikes. للسيولة بالأسواق رح تعمل نفس النتيجة زيادة الفوائد، لذلك رح نوقف زيادة الفوائد ونكون متشددين أكثر بالسيولة بالأسواق. Rate hikes, it can come from مش ضروري تجي من زيادة الفوائد. credit conditions. So that we're looking at, and it's highly uncertain how long the situation will be sustained or how significant any of those effects would be. So we're just going to have to watch. بدنا نراقب حاليا ولكن ما في تخفيض يعني. You know, and obviously at the end of the day, we will do enough. كلمة طلوع وكلمة نزول. ليك قال هون إنه ما رح يزيد بقى الفوائد، ليك شو صار؟ قال هلا ما رح يخفض الفوائد، ليك شو صار؟ كلمة بتأثر Hi, Chair Powell. Rachel بالأسواق Siegel from كلها، مش Washington بس Post. Thank الكريبتو. you يعني هذا الزلمة عنده سلطة مخيفة. for taking our questions. I know we've talked a bit about how Silicon Valley Bank was unique to a certain sector of the economy, but there's also growing concern that there are financial stability risks from the commercial real estate market and loans that will begin to roll over later this year and next, and that smaller regional banks also disproportionately hold those loans. Is there a risk that could mimic the kind of what we saw with SVB to banks that disproportionately are focused in commercial real estate? So, you know, we've well aware of the concentrations people have in commercial real estate. I really don't think it's comparable to this. The banking system is strong. It is sound. It is resilient. It's well capitalized. وما عنده مشكلة. And عنده سيولة. I really don't see that as at all analogous to this. Another question: would you be open to an independent investigation separate from the Fed's probe? I welcome. It's 100% certainty that there will be independent investigations. تحقيقات مستقلة عن الفيدرالية. أنا بدعمها. When a bank fails, there are investigations, and of course, we welcome that. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence from Fox Business. Inflation has been rather sticky. So do you need help from the fiscal side to get inflation down faster? التضخم ستيكي يعني ثابت بمراكز معينة. هل برأيك we assume that we take fiscal policy بدنا دعم السياسة الضرائبية. Stick it in our model along with a million other things, and we have responsibility for price stability. The Federal Reserve has responsibility for that, and nothing is going to change that. So we will get inflation down to 2% in time. And if I can follow on that, but they're working, the spending that's happened is working against what you are doing, right? So it's prolonging inflation. You know, if you have to look at the impulse from spending, because spending was, of course, tremendously high during the pandemic, and then as the pandemic programs rolled off, spending actually came down. So the sort of fiscal impulse not what's driving inflation right now. It was السياسة الضرائبية ما هي مش هي اللي عم بتؤدي للتضخم حاليا. Hi, Chair Powell. Neil Irwin with Axios. Two questions about aspects of the government's response on Silicon Valley Bank 2 weekends ago. First, why is this new bank funding facility done under Emergency 13.3 authority as opposed to expansion of the discount window, changing the term of the discount window? And second, can you discuss the Fed's role in the FDIC guarantee of uninsured depositors and why there's $143 billion on your balance sheet last week supporting that deposit guarantee? Sure. So
13.3 seemed like the right. We have a little more flexibility under Section 13.3. We've done quite a lot under the discount window as well. We needed to do a special facility that was designed a certain way, so we did it under 13.3. Really no magic to that. It's only available in unusual and exigent circumstances, and it has to meet certain requirements, but it seemed to be the right place. So with the FDIC, we're ايش صار معك؟ lending to in effect, we're lending to the bridge bank. So that's where the funds came from, and it's a loan that's 100% guaranteed by the FDIC. So هو there's no هدول risk اللي in عم it for us. نقدمه نحن هن ديون مش Thank you, Chris Rugaber at Associated Press. The SEP suggests one more rate hike, as does the change in the language in the statement, in which suggests that you're perhaps nearing the end of a cycle of rate hikes. Do you feel, though, that if inflation remains high, you'll be able to resume additional hikes as needed, or have you somewhat tied your hands here with these signals about rate hikes coming to an end? No, absolutely not. No, if we need to raise rates higher, we will. I think for now, though, as I've mentioned, we see the likelihood of credit tightening. We know that can have an effect on the macroeconomy, on demand, on labor market, هن on inflation. برأيي زيادة And we're مش عم gonna be نوقف watching حالنا من to see زيادة what that الفوائد، عم is. نشوف And we'll بس also be watching التشدد what's happening هلا with inflation. أفضل بالنسبة للوضع العام لحتى نوصل لهدفنا. هذا اللي عم بيقوله. بنفس الوضع البيتكوين شحط نزول، شكلنا رح ننزل So تحت we'll be watching all those things. هذا And الشكل of اللي course, حيصير. هي 27 we will eventually get to tight enough policy to bring inflation down to 2%. هدفنا بعد نوصل We'll find التضخم ourselves at that 2%. place. Hi, Chair Powell. Thanks for taking the question. Kyle Campbell with American Banker. I have a couple questions about the balance sheet. First of all, I'm curious at what point the financial supports that the Fed is extending through the discount window and through its enhanced lending facility might be at odds with the objective of reducing the balance sheet. And I'm also curious what your thoughts are on not just the availability of reserves, but the distribution of them throughout the banking system. And at what point you might be concerned about it being scarce for certain banks. So people think of QE and QT in different ways. So let me be clear about how I'm thinking about these recent developments. So recent liquidity provision that has increased the size of our balance sheet, but the intent and the effects of it are very different from when we expand our balance sheet through purchases of longer term securities. Large scale purchases of long term securities are really meant to alter the stance of policy by pushing up the price and down the rates, longer term rates, which supports demand through channels we understand. The balance sheet expansion is really temporary lending to banks to meet those special liquidity demands created by the recent tensions. It's not intended to directly alter the stance of monetary policy. We do believe that it's working. It's having its intended effect of bolstering confidence in the banking system and thereby forestalling what might otherwise have been an abrupt and outsized tightening in financial conditions. So that's working. In terms of the distribution of reserves, we don't see ourselves as running into reserve shortages. We think ما that نشوف عنا أزمة سيولة، في عنا ريزيرف احتياطي قوي. Run off predictably and passively is working. And of course, we're always prepared to change that if that changes, but we don't see any evidence that that's changed. ما عنا ولا Hi, Chair. Katerina Scriba with Bloomberg News. The minutes of the January-February meeting, the last meeting, indicate that you discussed the possibility of runs on non-bank financial institutions and the impact of large unrealized losses on bank portfolios. Can you talk a little bit more about that discussion, kind of what was talked about in light of that? And then why didn't the Fed
do anything about that at that point to ultimately prevent, what happened this month? I mean, to be honest, I don't recall the specifics of that. It's quite an interesting 7 weeks, but I will tell you though that there have been presentations about interest rate risk. I mean, it's been in all the newspapers. It's not a surprise that there are institutions that have had unhedged long positions in long duration securities that have lost value as longer term rates have gone up due to our rate increases. So that's not a surprise. I think, as you know, as it is now on the public record, the supervisory team was apparently engaged, very much engaged with the bank repeatedly and was escalating. But nonetheless, what happened. And so that's really the purpose of one way to think about the review that Vice Chair Barr is conducting, is to try to understand how that happened and try to understand how we can do better and what policies we need to change. I mean, one thing is the speed of I'll come back to that, the speed of the run. It's very different from what we've seen in the past, and it does kind of suggest that there's a need for possible regulatory and supervisory changes, just because supervision and regulation need to keep up with what's happening in the world. Can you confirm whether or not the board knew about these escalations by the examiners in San Francisco? خلينا بحكي بس خلينا بس نخلص المؤتمر وبقول لكم وين توقعاتي. Simon Urbanovich with The Economist. Thank you very much. Chair Powell, you've stated twice today that all depositors' savings in the banking system are safe. Are you saying that de facto deposit insurance covers all savings? Shouldn't Congress have a say in that? And just by way of example, if a bank with less than $1 billion in assets failed, are you promising to bail out all of its depositors? Well, I'm not saying anything more than I'm saying. So أنا ما عم أقول هيك. عم يعمل لودينج كثير اللي عندهم من عندهم هن، هذا مش من عندي. What I'm saying is you've seen that هذا من عندهم هن صراحة. The markets have accepted it, and يا الله شو it seems to have gone well, and I think there was a concern that it might not go well. So coming into the middle of this week, yes, I would say that has gone well so far. لهلا جاي نحن ما قلنا نحن نعمل كل شيء، ولكن السوق تقبلها. هدفنا بس كنا نخفض المخاوف بالأسواق. Hi, thank you, Chair Powell. Nicole Goodkind with CNN Business. In the summary of economic projections, the FOMC sees the unemployment rate increasing to 4.5% this year. I'm wondering how you anticipate preventing from snowballing while using the admittedly blunt tools at your disposal. So that's an estimate of what will happen as demand slows and as conditions soften in the labor market. وتخف قوة اليد العاملة بالأسواق، يعني البطالة تزيد. I mean, there's really we have to bring inflation down to 2%. لازم نخفض the costs of bringing it down. There are real costs to bring it down to 2%, but the costs of failing are much higher. بس خطر نفشل أعلى بكثير. You can see that if the central bank doesn't get inflation back in place, get inflation, make sure that inflation expectations remain anchored, you can have a long series of years where inflation is high and volatile, and it's hard to invest capital. It's hard for an economy to perform well, and we're looking to avoid that, and and to get back to where we need to be, back to where we were for a quarter century. بدنا نرجع محل ما كنا لربع قرن. Historically, it's hard to. نرجع محل ما كنا قلنا لربع قرن. Historically, it's been hard to contain unemployment, and the question is, do you worry about some sort of snowball effect, and how do you factor that into your projections? كيف عم تعمل حساباتك على It depends on whether so recessions tend to be non-linear, and so they're very hard to model. The models all work in a kind of linear way. If you have more of this, you get more of that. But when a recession happens,
happens, the reactions tend to be nonlinear, and that's what so we don't know whether that'll happen this time. We don't know. If so, we don't know how significant it will be. And so, we're very focused on getting inflation down, and, because we know in the longer run that is the thing that will most benefit the people we serve. That's how we can have a long, we've had very strong labor markets through these long expansions that we've had. 4 of the 5 longest, or 3 of the 4 longest expansions in U.S. history have been really since the high inflation period. And the reason was inflation wasn't forcing the central bank to come in and stop an incipient or an expansion. You can have very, very long expansions without high inflation, and we had several of those, and they're very good for people. You see late in expansion, you see low unemployment, you see the benefits of wages going to people at the lower end of the wage spectrum. It's just a place that we should try to get back to. Jean. Hi, Chair Powell. Jean Young with Market News. I just wanted to ask, with all the events of the past 2 weeks, do you still see a possibility of a soft landing for the U.S. economy? مع كل الأحداث اللي صارت بآخر أسبوع بتشوف إنه it's too early to say really whether soft landing يعني whether these events have had much of an effect. It's hard for me to see how they would have helped the possibility, but I guess I would just say it's too early to say whether there really have been changes in that. The question will be how long this period is sustained. The longer it's sustained, then the greater will be the likely declines in or tightening in credit standards, credit availability. So we'll just have to see. I do still think, though, that there's a pathway to that. I think that pathway still exists, and we're certainly trying to find it. في طريق بنشوف طريق رح نوصل Hi, Chair Powell. Nancy Marshall-Genzer with Marketplace. Just wondering how many financial institutions have been issued matters requiring attention or matters requiring immediate attention citations at this point? كم شركة مالية طلبت Those are serious. أو Those are serious regulatory, particular immediate attention. That's and I guess there were 6 of them. So. And getting to the seriousness of it, how are you going to ensure that banks comply with these citations, take them seriously? How will you enforce them? That is a great question and is right in the heart of what the review will be doing under Vice Chair Barr's leadership. المراجعة رح يعملها نائب الرئيس بار حول That's what you think هالموضوع. about. What can we do to make sure? كيف فينا شو فينا But نعمل again, that's not for me to لحتى answer. هالأمر ما بقى today. يصير مرة تانية. شو القوانين اللي رح نحطها؟ Well, I see. If I did, I wouldn't share them because I really, this review is going on, and I want nothing other than us to find out what happened and why, بدنا نعرف شو figure صار out وليش. what we can do to do better, and then كيف فينا implement those نحسن changes. That's all I want. It's for me to be giving you my half-formed or partially informed thoughts. It just isn't appropriate. There's a real serious review going on with people from all over the Federal Reserve System who are not connected to this, نائب الرئيس اللي عم يعمل التحقيق يكون عنده المعطيات not connected to this وبيقدر bank, and under again Vice Chair Barr's leadership, and I'm confident that it will produce a satisfactory result. Okay, we'll go to Jennifer for the last question. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. Curious, how do you view financial conditions right now? كيف If بتشوف الوضع credit الاقتصادي becomes حاليا expensive المالي؟ enough, choking off growth, as you said you're watching for, would that situation warrant a rate cut? What situation would warrant a rate cut? And إذا have the هالوضع bank الاقتصادي failures السيء prompted any ما بيؤدي discussion around changing لانخفاض the بأرقام implementation of the بسعر balance sheet runoff? الفايدة، شو اللي رح يؤدي So we haven't really talked about changing the balance sheet implementation. That's not something we've discussed yet. As I mentioned, we're always willing to change that if we conclude that it's appropriate. ما but we're ناقشنا really not البالانس seeing any شيت sense حاليا. there. Sorry, then the question before that was, just give me a, Curious how you view financial conditions now, and if Yeah. credit were في to tighten الوضع enough, if that would prompt a rate cut. الوضع الاقتصادي. Financial conditions seem to have tightened, and probably by more than the traditional indexes الوضع المالي say, والوضع because the traditional indexes are صار focused في a lot on rates تشدد and equities, and they don't necessarily capture
lending conditions. So we think that, though. So there are other measures which if they're focused on, bank lending conditions and things like that, they show some more tightening. The question for us, though, is how significant will that be, and how, what will be the extent of it, and what will be the duration of it. And then once you know that, there's a fair amount of research about how that with broad uncertainty bands, how that works its way into the economy over what period of time. And so, so we'll be looking to see the first part of that, like how serious is this, and how does it look like it's going to be sustained? And if it is, it could easily have a significant macroeconomic effect, and we would factor that into our policy decisions. I mentioned with rate cuts, rate cuts are not in our base case. تخفيض الفوائد منا. That's all I have to say. So. منا Thank you very much. عندنا اياها هلا على الورق، ما رح يعني هالسنه ما في تخفيض فوائد. خلص الموضوع. عم يسالوه كتير انه شو السياسه اللي بده يكون شو هي السياسه اللي انه السياسه اللي بتتبعينها هن. سالوه عن السياسه، سالوه عن كل هالامور، شو تاثيرهم على الوضع، كل هالامور. السياسه واضحه صراحه اخواتي، انه احد الامور اللي سبب كل هالوضع، الامور اللي سببت كل هالوضع هي سياسه، مثلا بالمصارف، هي سياسه البنوك اللي اتبعوها. عم بيقول بدهم يعملوا تحقيق لحتى ما يصير هالشيء مره تانية. هالشيء صار لانه الفراكشنال ريزيرف، النظام المصرفي بامريكا بيعتمد على ما يعرف بالفراكشنال ريزيرف. فراكشنال ريزيرف 10% من اموال المودعين بيحطوها بيثبتوها كمال، والباقي بيستثمروه ليعمل مصاري البنك. يعني الغني بيغنى اكثر، واذا صار مشكل بده يخسر، بده تتدخل الدوله لتضخ مال. يعني هيدا السبب الرئيسي صراحه اللي صار. كل اللي صار لازم يغيروا. ما في يكون 10% من اموال المودعين ولا 20. يعني بيجبروا منصات الكريبتو، اذا بتلاحظوا بدهم يكون 100%، بينما البنوك 10%. السبب اللي صار مع FTX هو ذاته اللي عم بيصير بالبنوك هلا، لانه استخدم اكثريات اموال المودعين بلا موافقتهم وخسرهم. نفس الشيء عم بيصير بالبنوك بامريكا حاليا. يعني هالشيء بده يغير بالنظام، بالقوانين او بالنظام، يحطوا شيء ليحمي من هالامر. هذا هو السبب صراحه. يعني كذا حدا سالني عده اسئله، رح جاوب على كم سؤال بس لانه طولنا بالفيديو اليوم. بتمنى عليكم تعملوا لايك وسبسكرايب. بس خلينا نرجع على الشارت اليومي. انا دايما بطلع على الشارت اليوم بس لانه كان في حدث معين. سألني محمد حسن إذا ماني غلطان، وين برأيي بتوصل البيتكوين من هلا 2025؟ أنا برأيي بآخر 2024 2025 عندنا أول تايم هاي جديد. عندنا بدنا نكسر الرقم القديم اللي هو 69,000. بدنا نكسره آخر 2024، نص لآخر 2024 بنكسره ونبلش صعود. هلا بعد ما نكسره عندنا 6 شهور تاريخيا إذا بنعمل السايكل تبع البيتكوين قبل ما نرجع نهبط. جاريت سالو says time to sell. انا بوافق الراي. انا صراحه وقت قلت لكم الفير اند جريد قربنا على هالمناطق. يعني اذا بنراقب السنتمنت، بس السنتمنت يعني المشاعر اللي بالسوق، العالم وين صار، العالم كلها عم تحكي بول ماركت. عاده بيصير عكس اللي وقت اكثريه العالم بتقول شيء بيكون العكس. 90%. وصلنا امبارح ل 68%. قربنا على الطمع الشديد. ها مراحل بيع مش مراحل شراء صراحه. وحكيت لكم عن الموضوع اكثر من مره وتطلعوا فيها 28. اذا بتعرفوا شو اهميته هي المحل اللي لمسناه اليوم. بتتذكروا وقت طلعنا ل 64,000 رجعنا شفنا هبوط عنيف بعد ما ايلون ماسك حكي والصين منعت الكريبتو. نزلنا لمسنا 28,000. هذا مركز مقاومه مهم. لاحظوا لمسناه هون. هلا لنكسره ما رح نكسره بالسهوله. هاد 28,000 وما بعرف 900 تقريبا 800. مركز كتير مهم. هذا مقاومه. يعني انا توقعنا ارتداد هون. هلا السؤال امتى قد ايه رح يصير الارتداد؟ على عقب الفيدرالي وسياسه التشدد اللي بده يكفي فيها. هلا بدهم يطلعوا الدقائق بعد فتره بدها تطلع، بده يطلع شو صار الحديث جوات الفيدرالي. ولكن قال ما في انخفاض ما في تحول بالسياسه. يمكن يثبتوا الفوائد بس ما رح يحولوها، ما رح يخفضوها. هيدا الامور المهمه.
شوفي ما فهمت ليه. بشكركم اخواتي. جاريث سالفي مفكر استقبله. انا دايما بستقبله ولكن المقابلات اللي بستقبلهم فيها يعني ما مجبورين المقابله بتكون بالانجليزي وما ما بتلاقي مشاهده كثيره. هالشيء ما بيشجع يعني ما كرماله هو حرام يعني. الزلمه دايما بيطلع، صار طالع معي مرتين، كوتش كي طالع معي حاكي مع شركه التقديم، بس كلهم عندي اياهم بعرفهم بس اجانب بدي احكيهم بالانجليزي ما فيني يعني. في بتنزاد الترجمه بعد يومين ثلاثه ولكن مش على المباشر. على المباشر ما في الترجمه، ما بتبين دغري على المباشر. اخي عاده استراتيجي انا بامن بالشغلتين. بدك تعمل فاندمنتالز، بدك تعمل التكنيكالز وتعرف شو عم بيصير بالاسواق الاقتصاديه. ما فيك تقول لي بس التشارت واحده وهيك واحده. عاده التشارت بتفرجيك شو عم بيصير بالعالم. يعني مثلا لاحظوا عاده يعني بتعمل هيك until it's invalidated مثل ما بيقولوا. لاحظوا مركز مقاومه مهم بنفس الوقت مؤتمر الاقتصادي تبع جيروم باول. لاحظوا بوم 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 مركز مقاومه كتير مهم ارتدينا عنه. يعني بفرجيك تشارت، بتفرجيك مثل يعني اثنيناتهم بدك تحترمهم اثنيناتهم. ما في الواحد يكون راسه مسكر بس هيدي هيك. لا تشارت، حتى تشارت بتغير، بيعملوا له بيصير انفاليديشن. يعني بدك تكون منفتح على الامور. آدم أموال مستقبل ولا هيدا رأيه أخي. الكريبتو عبارة عن نصب احتيال من قبل المنصات. طيب هو بس بيآمن بالبيتكوين. فيني أقول نفس الشيء عن البيتكوين. أنا ماني عم أقول هالشيء وأنا أكبر محفظتي بيتكوين وكريبتو. ليك داخلكم. طيب شو الفرق عنه وعن إنه فكركم التلاعب ما بيتم بأسواق البورصة؟ هلا التلاعب بنسبة أقل لأنه نسبة السيولة أكبر. بعدنا سوق صغير نحن، وقت ينضج أكيد رح يتحسن. هلا في عملات أنا بوافقه فيه. يعني في حاليا شي 23,000 عملة بالسوق. في أكتريتهم ما لهم قيمة. عم بقول لك الأكترية المطلقة فيكم في تلاعب، فيكم تعملوا أموال فيهم وتطلعوا من جل. هيك بقول لكم دائما ما تتجوزوا عملة. العملة أنتم مش لتتجوزوها، لتعملوا أموال منها لتربحوا. بس لتفوتوا لا، في عملات رح تضاين، في عملات لها مستقبل رح يتم استخدامها، رح تتطور وكل هالامور. اوكي رائع. هل عملات رح تضاين ولكن الاكثريه المطلقه رح تفشل. عم بحكيكم صراحه لانه مش بحاجه لهالعملات. يعني بيطلع كل واحد، انا فيني اخترع عمله بظرف دقيقتين ما لها قيمه، ما لها قيمه. لذلك ضروري نعمل الامور اللي ضروري يعني طلع السعر نفوت نقيم الارباح نحطهم بشيء تاني ونكفي. مش كل العملات رح تضاين. عندك البيتكوين الايثيريوم اكيد باقيين للابد يعني ما رح يروحوا ولا محل. ولكن في كثير بس ولا بتقول لي كل الكريبتو ناصب. لا، وقت اشوف كل الشركات عم تدخل عم تستخدم ايثيريوم وماتيك وتشين لينك وكل هالامور اكبر شركات. يعني انا ما حدا. ولكن وقت اشوف شركات مثل جوجل مثل امازون عم يعمل شراكه مع افالانش، وقت اشوف هالشراكات اللي عم بتتم، يعني بدك تقول لي هو كل هول ما بيفهموا. انا اللي بفهم اكيد انا بكون غلطان. يعني ما يعني انا اقل الناس، انا بحكيكم انا اقل الناس. ولكن في اكثريه من العملات ما راح تكون هون بعد 4-5 سنين. تذكروني انا بقول لكم اياها اكثريه العملات. ولكن في قسم يلي عم يبنوا عم يشتغلوا على الصحيح، هدول رح يضاينوا. هو رح يضاينوا رح يكون له مستقبل كثير كثير عظيم. يعني فيفا عم تشتغل، كانت مع سالتوني من فتره على الالجوران. شركه فيفا كره القدم العالميه عم تشتغل مع الجوران. يعني هدول عندهم اموال يمكن ما بتحرقها نيران. انا بدي افهم اكثر منهم. الدول العربيه اللي عم تستثمر السعوديه استثمرت بساند بوكس مليارات الدولارات بدها تعمل ميتافيرس. الامارات، الهونغ كونغ، يعني دول بامها وابوها عم تشتغل. كل هول اللي ما بيعرفوا انا ونحن اللي بنعرف. السلفادور يلي هي تبنت البيتكوين. ما هي البيتكوين قسم من الكريبتو. هلا بيقولوا لي البيتكوين غير البيتكوين كريبتو، هي كريبتوغرافي. يعني ما تقولوا لي البيتكوين غير كريبتو، بيتكوين هي كريبتو. انا ضد الماكسيز بحي الله شيء. بس البيتكوين بامه وابوها بالسلفادور لو ما تم خلق محفظه خلال شبكه الجوران للعالم بالسلفادور ما كانوا قدروا يعملوها.
طب ما الواحد بده يحكي شوي بمنطق، مش كل شيء غلط. ما في الواحد يكون من طرف لطرف، في امور جيده في امور سيئه، بدنا ناخذهم مع بعض، ومع الوقت بيبين الحقيقه. هذا رايك اخي. ما الكريبتو للمضاربه، انا مش اكيد في كتير عملات منا جيده، بس في كتير عملات جيده. عم اقول لك في كتير عملات جيده. هذا رأيه. أنا عندي رأي بشكرك أخي محسن، بتمنى تعملوا لي لايك وسبسكرايب. منصات تطبع ستيبل كوين ويرفعوا السوق. باينانس أكبر نصاب. والله كله معقول يعني، بس أخي الكريم، الخطاب اليوم كان سلبي ولا إيجابي؟ ليك في سلبية وفي إيجابية. الإيجابي إنه ما راح يزيد الفوائد، السلبية إنه ما راح يخفض الفوائد أبدا هالأسبوع. آه في السلبية انه ما راح يخفض الفوائد، السلبية انه راح يكفي بسياسة التشدد، السلبية انه معقول يزيد الفوائد بعدين ولكن بده ينطر المعطيات، وغير هيك كمان انه عم يحكي عن هدفه بعده التضخم يوطيه ل 2% لنسبة 2%. هدفه هيك، وهذا رقم صعب كتير تحقيقه بلا ما يأذي الاقتصاد بشكل كتير كبير. ولكن يعني شكله انطباعات الأموال بلشت ورح يدعموا البنوك على حالها أساس. يعني هلا رح يرجع التركيز على التضخم صراحة، هيك شكله من الحديث تبعه. يعني سبق لونج تيرم فيجن أكيد إذا هبط. بشكركم لك شباب. ما رح طور أكتر بكتير. عندي أنا هون البلد اللي فيه وجه الضوء. أهلا وسهلا ماهر. تحياتي إلك. بشكرك على الدعم دائم. ما رح اقدر اطول بقى اكتر. بشوفكم قريبا. انا بشوفكم اليوم مره تانية بفيديو جديد وماركت ابديت جديد. لكن اليوم هلا باكر كتير بالبلد اللي انا فيه. الساعه 6 صارت. هلا صارت 6. بدات معكم من 5 الصبح. بدي اروح هلا اولادي بدي اخذهم على المدرسه. بشكركم كتير جميعا، وبتمنى بشوفكم قريبا بفيديو جديد وماركت ابديت جديد. لايك اند سبسكرايب، ويلا بشوفكم بعد شوي.